Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас, экологие лайӑхлатас енӗпе саккунсем йышӑнмалла е пуррисене улшӑнусем кӗртмелле. Кун пирки Атӑлҫи федераци округӗнчи парламентсен ертӳҫисемпе депутачӗсем калаҫрӗҫ. Шупашкарта саккун кӑларакансен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Усӑ курнӑ шыва тасатакан станци, хытӑ каяшсен полигонӗ, биологи енчен тасатакан хатӗрсем. Ҫак предприятисем юсавлӑ ӗҫлесен кранран таса шыв юхӗ, канализаци пӑрӑхӗсем юсавлӑ пулӗҫ, ҫӳп-ҫапа вара тепӗр хут производствӑна ярӗҫ. Ку тема паян кашни регионтах ҫивӗч, ҫавӑнпа саккун кӑларакансем пирӗн тӗслӗхпе паллашрӗҫ те. Ку енӗпе эпир ытти регионран кӑшт маларах пынине пытармарӗҫ вӗсем. Атӑлҫи федераци округӗн саккун кӑларакансен ассоциацийӗн ларӑвӗнче калаҫӑва малалла тӑсрӗҫ. Йывӑрлӑхсем пур регионта та пӗр. Харпӑр ҫуртсенче пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа тиесе кайнӑшӑн тӳлесшӗн мар. Вӗсен тӗлӗшпе штраф йышӑнма тивет. Каяшсене турттаракансене хӑйсен ирӗкӗпе тариф хакне ӳстерме чармаллине те асӑнчӗҫ. Ларура хускатнӑ тепӗр тема – ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси. Патшалӑх программине йышӑннӑ, регионти хутсене йышӑнмалла. Саккун кӑларакансем шкул саккинченех ҫар хатӗрленӗвӗ ҫирӗпрех пулмаллине, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентекен уроксем ытларах ирттермеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре ку енӗпе ҫӗршер кадет класӗпе шырав ушкӑнӗ хастар ӗҫлет. Ҫара ярас тивӗҫе те республика туллин пурнӑҫлать. Канашлу пуҫарусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Атӑлҫи федераци округӗн саккун кӑларакансен ассоциацийӗ ҫӗршыв парламентне улшӑнусене пурнӑҫа кӗртме ыйтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин.